is an important player in the supply chain for trade across the border and a catalyst for boosting trade and investment in a country. There is a mutual need and shared responsibility for all economic operators, ministries, agencies in the supply chain to secure and facilitate the movement of legitimate trade and to enforce security for the protection of the society. An efficient and modern customs administration is therefore one of the preconditions for any country to benefit from the evolving globalization of trade. Ladies and gentlemen, the government and the people trust border agencies to ensure that goods imported or exported fulfill all the requirements as per national legislations in terms of standards, safety and security. E de lot kote osi, nou finn inogir enn scan van. Kouma zot tou kone, le scanning, li et fe a ladwann sur plas, me azordi avek lateknolozi, MRA li an posesion d'enn scan van ki pou permet bann ofisie fer bann scanning ninport ki kote dan lepei. Li fo, zafer ki interesan osi, se le body worn camera. Donk, enn kamera ki porte o kor, e sa pou permet bann ofisie de ladwann pou ena enn meyer vi e enn meyer kontrol, sirtou lor bann pasaze ki nou kone, ena bann pasaze ki abitie aval bann prodwi e pou zot rant dan nou pei. Me tousala, li pou donn ankor enn plis pou kapav ena enn kontrol lor sa tip de transportasion de ladrog ki ena sertin dimoun fer. Donk,